guys, ingathi izawulwisa le nto, ingathi iyalwisa ngoku kwalapha ku-community, because kukho abantu that are defending my friend. Kukho abantu that are defending my friend kwalapha kuthi, bathi abahlali besithi hayi lo u-illegal, kubekho umntu othi noza kukhusela and ahamba yobhoxa ii-meetings zabahlali kuba ekhusele sithi mabangahambi bona, ababe besithi abahlali mabahamba abantu. And the reason why ndisitsho eBhongweni ngalo mzuzu abahlali bapha bayenza operation yabo yovala izipaza shop yokhupha my friend. And iyavela ke ngoku apha eBhongweni yoba kukho ii-members of ikomiti apha eBhongweni ezithatha imali ebezithatha imali zixela my friend hayi aso basahamba, or my friend bathathe imali bahambe boyifaka kwii-committees kuba beyazi uba these are influential people apha kwi-society ezizobakwazi ubadifenda. And benze njalo nawo abahlali bapha balugcwabevu ngomsindo bafuna ikomiti lena, but my friend bayabamenshina uba imali hayi siyinikile ubani, sayinika ubani, sayinika nobani. And but ke I'm not saying uba yenzekile, but we need uba mhlawumbi sibe careful nendlela esizenza ngayo izinto ezi, because uyakwazi no-implicate abantu kuthiwa ngenxa yoba kuthiwa hayi besimnikile imali ube ngekho proof yaloo nto. So but ke ikonto lolo hlobo nalapha highway zikhona i-resistance zabantu abasetyenziswayo to ubloka yonke le nto yenziwa, le progress eyenziwe ngabantu balapha eSouth Africa yoba kuhanjiswa my friend. Abantu abathi hayi suhamba abakazohamba sobadifenda. Ndibawela mani ukukhupha another word nalapha kwiforum. Kwii-forums zethu ningabantu babantu, ningabantu be-community, you need to be careful how you nihamba ke ngoku. I know imali eninzi beniyifumana phaa kubo for ukujonga ii-properties zabo nojikeleza, banibhatala ukodlula thina. And when sisiya ke ngokuyovala phaya and ii-forums zi-against i-will yabantu, zi-against intando yabantu, izoba ingxaki abantu beforum. Because even noba kuthiwa ke ngoku aba bantu bazongena kweza business, aba balapha eSouth Africa, they will still have to use the forum, you understand. So there won't be any loss ngokucinga kwam nakuni, but eyoba ke ngone-side and ibe nini that are defending ngenxa nidifenda aba bantu ezi clients zenu, ibe nini that are against abantu bokuhlala, ayisawundi kakuhle tu at all. But ke nevertheless sayibona uba izosibeka phi na, and iprogram lena abantu bayayiqhuba with or without amapolisa, with or without ii-forums. So let's all be careful, sibe vigilant oba kwenzeka ntoni ekuhlaleni. Bhongweni ndiyazama ukuza kwelo cala, nam ndizawuzama ndizokhe ndijonge uba ngubani onondincedisa bafuna uba ndikwazi uzofikelela kwelo cala. Another development sebesenzeka yiyo uba Raylight, andiyazi uba kuqhubeka ntoni e-Raylight, bekuthiwa bayaprotesta abasebenzi bakhona, umlungu wakhona usike wadenda 140 something without any notice. So ibekho i-protest ebisebenza ibizokwenzeka namhlanje khona. So but guess wayiva uba nithini na.